Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat kembali di channel saya, Sekelip Cahaya. Sudahkah kawan-kawan berselawat hari ini? Mari kita berselawat bersama-sama. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wasallim. Kali ini saya ingin mengajak kawan-kawan semua untuk mengulas kembali mujizat-mujizat pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti yang kita tahu, para nabi semuanya mempunyai mujizat-mujizat tersendiri. Seperti layaknya Nabi Musa alaihissalam, Nabi Sulaiman alaihissalam dan Nabi Isa alaihissalam, juga nabi-nabi lainnya. Dan kini saya ingin mengajak kawan-kawan untuk mengulas mujizat-mujizat yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mujizat adalah kemampuan luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala untuk para nabi dan rasulnya. Mujizat dapat digunakan untuk menyokong kebenaran kenabian seorang nabi ataupun kerasulan kepada seorang rasul. Selain itu, dapat melemahkan lawan-lawan dan musuh-musuh yang meragukan kebenaran nabi dan rasul. Meskipun kita mengetahui Rasulullah memiliki banyak mujizat-mujizat, tapi kali ini saya ingin mengajak kawan-kawan mengulas beberapa di antaranya. Seperti mujizat yang pertama yang ada pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu Al-Quran. Al-Quran merupakan mujizat terbesar yang diberikan Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana di dalam Al-Quran tertulis bahawa mujizat berupa kitab yang diberikan kepada 4 nabi dan rasul, di antaranya adalah Nabi Musa alaihissalam, Nabi Daud alaihissalam, Nabi Isa alaihissalam, dan yang terakhir sekali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mujizat yang diberikan kepada nabi dan rasul terakhir adalah mujizat yang diabadikan sepanjang zaman, iaitu Al-Quran. Sedangkan para nabi dan rasul sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka mereka diberikan mujizat hanya pada zamannya sahaja dan semuanya tidak berlaku pada zaman selanjutnya. Yang kedua, membelah bulan. Kisah mujizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini terjadi saat orang-orang kafir menentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk membuktikan kenabiannya dengan membelah bulan. Kemudian Rasulullah menunjuk ke bulan, lalu atas kehendak Allah bulan terbahagi menjadi 2. Bahawa orang-orang Mekah meminta utusan Allah untuk menunjukkan kepada mereka mujizat tersebut, dan ia menunjukkan kepada mereka pemisah bulan. Walau pada akhirnya mereka tetap juga tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasulullah. Dikutip dari Sahih Al-Bukhari. Yang ketiga, di mana kita mengetahui mujizat ini berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu air mengalir dari jemari tangan yang mulia baginda Rasul. Pada hari Al-Hudaybiyah, iaitu hari perjanjian, orang-orang menjadi sangat haus. Setelah menyelesaikan wudhu, orang-orang bergegas menuju kepada Rasulullah. Orang-orang mengatakan bahawa tidak punya air untuk wudhu ataupun minum, kecuali satu wadah air yang kecil yang tertinggal dan tidak cukup untuk semuanya. Maka kemudian baginda Rasulullah meletakkan tangannya ke dalam wadah tersebut dan air mula mengalir dari jemarinya seperti mata air, dan akhirnya semua orang dapat minum dan wudhu. Keempat, makanan yang sedikit cukup untuk orang yang banyak. Abu Talha dan istrinya mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah datang. Keduanya lalu ingin mengundang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk makan. Namun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang dengan mengajak banyak sahabat, yakni sekitar 70 hingga 80 orang. Namun Abu Talha dan istrinya hanya memiliki sedikit makanan. Di mana setelah Rasulullah mengetahui keadaan tersebut,
Sebelum acara makan dimulai, Nabi Muhammad SAW mendoakan makanan yang dihidang. Setelah itu, para tetamu diminta makan bergantian. Yang pertama makan adalah 10 sahabat, lalu 10 sahabat berikutnya, dan kemudian disambung lagi 10 sahabat berikutnya, dan seterusnya. Di mana akhirnya semua sahabat yang datang makan sampai kenyang. Setelah itu barulah Nabi Muhammad SAW dan keluarga Tolhah makan sehingga kenyang. Kisah ini telah diriwayatkan oleh Al-Bukhari radhiyallahu anhu. Yang berikutnya, segelas susu mengenyangkan banyak orang. Mujizat Nabi Muhammad SAW lainnya, yakni mempunyai segelas susu dapat mengenyangkan banyak orang. Abu Hurairah adalah sahabat Nabi yang sangat miskin dan sering kelaparan, tetapi dia banyak ilmunya dan kuat hafalannya. Pada suatu hari, ketika Abu Hurairah sedang duduk di jalan, Nabi melewati dan tersenyum kepadanya. Beliau sangat mengerti akan penderitaan Abu Hurairah. Lalu Rasulullah meminta Abu Hurairah mengikutinya, dan Abu Hurairah pun mengikuti permintaan Rasulullah SAW sampai ke rumahnya. Kemudian Rasulullah menemui segelas susu dan bertanya kepada istrinya, dari mana susu tersebut? Dan istrinya pun menjawab, dari fulan. Rasulullah lalu memanggil Abu Hurairah dan memintanya untuk memanggil Ahlu Syuffah atau sekumpulan sahabat yang tinggal di masjid Rasulullah. Dan Abu Hurairah segera memanggil Ahlu Syuffah. Mereka pun datang ke rumah Rasulullah. Rasulullah lalu meminta Abu Hurairah untuk membagikan susu kepada mereka. Abu Hurairah memberikan gelas yang berisi susu itu kepada orang pertama. Orang itu meminumnya sehingga puas. Kemudian gelas tersebut dikembalikan kepada Abu Hurairah, lalu diberikan lagi kepada orang kedua dan ketiga, keempat dan seterusnya, sehingga semua merasa puas. Gelas itu juga diterima kembali oleh Rasulullah. Hanya Rasulullah dan Abu Hurairah sahaja yang belum minum susu itu. Di mana Abu Hurairah duduk dan minum. Kemudian Rasulullah meminta susu itu lagi. Beliau memuji Allah dan bersyukur, lalu membaca Bismillah dan meminum sisa susu tersebut. Dan ini juga diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Dan daripada cerita kisah mukjizat ini, kita dapat gambaran yang Rasulullah walaupun ia pemimpin, tapi dia mendulukan sahabat-sahabatnya. Jadi di situ kita boleh nampak Rasulullah begitu tawaduknya sebagai seorang pemimpin. Selanjutnya, doa meminta hujan. Saat Rasulullah sedang berkhutbah Jumaat, ada seseorang meminta didoakan agar turunnya hujan. Hal ini kerana terjadinya kekeringan ataupun kemarau. Maka Rasulullah pun berdoa dan langsung turun hujan deras terus menerus sampai hari Jumaat berikutnya. Namun seseorang memberitahu Rasulullah kalau rumah-rumah mereka telah rosak akibat hujan deras yang terus menerus turun. Maka Rasulullah berdoa agar hujan dialihkan ke sekeliling kota Madinah, dan awan-awan pun bergerak ke atas kota Madinah pun segera pindah di pinggir kota Madinah. Diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari. Yang selanjutnya, mengobati sakit mata. Saat sebelum penaklukan kubu Khaybar, Saidina Ali bin Abi Talib sedang memegang bendera, dan di saat itu dikatakan Saidina Ali bin Abi Talib terkena sakit mata. Di mana Rasulullah lalu memanggil Saidina Ali dan meludahi mata Saidina Ali yang sakit tadi, dan kemudian mata Saidina Ali sembuh serta-merta dan terlihat seperti tidak pernah sakit mata. Yang berikutnya, ramalkan isteri. Rasulullah dapat meramalkan yang isterinya yang paling rajin bersedekah akan meninggal tidak lama setelahnya. Hal itu terbukti dengan meninggalnya Sayyidah Zainab yang dikenali rajin bersedekah tidak lama setelah
pemergian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kesembilan, tubuh memancarkan petir, di mana salah satu mukjizat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu badan Rasulullah memancarkan petir. Di mana mukjizat ini berlaku di saat Rasulullah berada di perang Hunain, yang ketika itu Rasulullah telah dikepung oleh kaum-kaum kafir. Dengan secara tiba-tiba badan Rasulullah mengeluarkan cahaya dan petir, seolah-olah cahaya dan petir itu ingin melindungi Rasulullah. Yang ke-10, Isra dan Mi'raj, di mana mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berikutnya, yakni Isra dan Mi'raj. Isra dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, lalu Mi'raj di Baitul Maqdis ke Sidratul Muntaha untuk menerima perintah solat dalam waktu tak sampai 1 malam. Dan ini saja yang boleh saya kongsikan di antara mukjizat-mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga bermanfaat dan insya-Allah jumpa lagi di next video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.